Nini bai Salbrwi ka donation khlai mani hari kumar debromani sajak Hasina debroma saksore hameni Bagwi jobaso thumlai tongo satong hinya watini wate hinya kare jobaso thumlai jawo tirprasa jobaso group bodol no khumlang hati wate thong hati jora thumlai kya omo haikeno tirpra hasini tiprasa rok tabok direk hamne saya nugui tongoi man lailia Salbrum no jobaso khlai mani mangpile kasai tongo yaglo tiprasa jobaso group ni ngui Manjak Tushan debroma Mojang debroma Debrit debroma S.LE debroma Jumili debroma Naijia debroma yagulo kokojaka tirprasa jobaso group ni Tushan debroma o hambai jot media press song sing tini oro jora tumbugai sing tini kumuleng dukmali hati haike bat thong o kaini hati go thagai sing tini sini Hasina debroma bagai sing tini donation collection khlaka tai jota lokrongno ang hambai yakno singno sukai jora riwoi tai bono suba mani bagai singo ma keno tini bai Salbrwi romoi bini bagai suwa chu thumlai tongo tiprasa suba su group ngei o ma keno masa bai masa no tai masa jota no suba lanya khadi tamde bini hamia jora wo tai masa suba khangke khorokjani suba ma bai sini borongni kinang ni mane langma ba si thanang ni khorokjani suba ma banya tai khorokjani langma ban ki thangu omani bagni ang jota no sanam sungo sing iskini no you are put in norok omani bisingtwi suba di tai norok bo omo hake singa ke suba na musmi tongke norok bondong ni paro simpan na thumui isa suba na khabidi jota no hambai angos no Ando dikali beli ya, karena bikin. Terus apa? Hasina debroma